Maëla vez graet Juin ha me zo triwec'h vloaz hag abaoe dek vloaz e ran gouren. Kinniget eo bet gant va gerent ober gouren peogwir plij 'rae din en em gannañ un tamm hag neuze on eus soñjet 'ba ar gouren a c'hellfe lakaat ac'hanon da skarzhañ un tamm pezh 'oa ennon. Hag ouzhpenn-se 'oa ur sportier deus amañ, 'oa ur sport eus Breizh. N'eo ket evel ma rafen judo a zo o tont eus 'oan ket peseurt bro met pell quoi. Hon hendadoù 'neuint kaset se deomp hag e kavan se mat gellet kenderc'hel gant se quoi. Un dra zo ispisial d'ar gouren, se zo ret eo gourenniñ en un doare stok-tre da lâret eo 'vemp peget an eil deus egile kazi. Ar gouren n'eo ket evel ar judo. Ur wech ma ver kouezhet e adsavomp 'vez ket kendelc'het war al leur tamm ebet quoi. Evit bezañ trec'h, ret lakaat egile da gouezhañ war an divskoaz en un taol hepken a-raok tout ar peurrest eus ar c'horf. Ma reomp se e c'houneomp diouzhtu ar c'hrogad. Comme ça là, je te prends là. Soulève, soulève, vraiment. En fait, c'est selon comment l'autre réagit. Oui, si l'autre il réagit plus en mode. Ar pep pouezusañ evit ar gouren evidon evel ba pep sport eo ar youl dija. Enfin ret eo kaout ar youl da gourenniñ, ar youl d'ober se peogwir 'teus ket a youl 'to ket an nerzh a zaio gant se. Hag kigennoù pur eo ret nerzhiañ met ar youl a ra pep tra ivez, enfin a ra ur parti bras eus ar rogajoù se zo sklaer evidon-me hep youl n'ez omp ket pell-tre quoi. Gwechall-gozh ba ar gouren 'vije graet nemetken gant ar baotred met bremañ omp bet war-raok ha bremañ eo digor d'ar merc'hed ivez ar sport-se ha digor bras zoken d'ar merc'hed. Pa vemp o pleustriñ 'vez diforc'h ebet, enfin paotr pe plac'h e pleustromp holl asambles. Met 'pad ar gourenadegoù ne gourenomp ket asambles ken met dispartiet 'vez ar baotred hag ar merc'hed dre rummajoù pouez quoi. N'eo ket ur gudenn gourenniñ a-enep paotred tamm ebet ar c'hontrol zoken peogwir e kas traoù disheñvel N'en eus ket rik memes doare da gouren hag e-giz-se e kas ouais, skiant-prenet ouzhpenn. Evidon-me d'ur mare bennaket un diforc'h nerzh a vez merzet etre ar baotred hag ar merc'hed adalek ur certain oad. Mais voilà, bezañ zo an teknik ivez evel-just Enfin, zoken ma ur paotr deus muioc'h a nerzh 'vidon, maman paouez kregiñ gant ar gouren e gounein a-eneptañ sañset quoi memestra. Abaoe bihan e reomp traoù fizik un tamm 'bar gêr, enfin labourat er-maez gant ar familh a-bezh hag all neuze evel-just ba abaoe bihan on boaziet d'ober un tamm traoù gant va nerzh hag ba pur forcément zo vevañ war ar maez n'eus ket re ar choaz quoi. Un dra zo sklaer gant ar gouren 'ven lakaet muioc'h en fichañs gant va c'horf Peogwir e oaran ba zoken ma n'on ket ul pe oan ket petra e oaran e c'hellan en em difenn un nebeud o c'hortoz 'vefe tud all a sikourfe ac'hanon se ra va din. Et là tu... T'as pas l'impression d'abuser un peu là? Attends, attends. Parce que là tu me charges là. Et tu veux pas t'arrêter. Ah bah là c'est bon. Attends, là. attends, dernier, Non dernier. mais t'abuses. Tu fais chier. Courage. Mais non. Attends, tiens, il y a deux branches partout. Bah ouais, je vois moi. Me abaoe bihan tout 'vez lâret din on un garçon manqué quoi. Peogwir e c'hoarien foot gant ar baotred, oan ket e se bemdez gant oan ket gwerniz. Enfin setu un tamm klichedoù, oan ket tamm ebet 'giz-se. Enfin an holl a c'hell en em gannañ n'eo ket peogwir on ur plac'h e em eus da chom azezet 'giz-se da sellet ar baotred oc'h ober o brezel ego ha me n'an ket ober mann ebet quoi. Forzh penaos tout se zo ar frankiz dibab. Pep hini a rank gellet dibab pezh neus c'hoant. Penaos on eus c'hoant da em wiskañ, peseurt micher on eus c'hoant ober, peseurt sport on eus c'hoant ober, se zo deomp-ni da c'houzout. Ar paotr a c'hell ober dañs n'eo ket peurvez lâret an dañs zo evit ar merc'hed, n'hallfe ket ober dañs. Ma'z eo plijet gant an dañs e raio dañs. Mais ur plac'h ma'z eo plijet gant boks e raio boks. Voilà, c'est ça, encore. Attention. Oui, bah vas-y. Oui, voilà. Abaoe pell e ran sport gant ma vamm. Ar se zo un dra hon eus etre omp div gant ma vamm e ran sport alies-tre. E vefe redek pe kigenerezh, enfin embregerezh korf. Gant ma vamm hon eus krouet liammoù ispisial ivez a-drugarez d'ar gouren. Kroget on ar gouren em eus koulz ha ma vamm, met penn-kentañ oan gant ar vugale. Oui, voilà, ça, c'était pas mal, encore. Résultat sur le palais numéro 1, vainqueur Aïla Bricot Salomon de Louargat par Divis et Zilis Roland de Arfaou. Allez, Aïla. Abaoe ar pempvet pe pevare e gourenan gant ar re gour neuze gant ma vamm. Ba neuze bremañ eo deuet da vezañ un tamm ma enebourez peogwir ba memes rummad. Un tamm iskis eo gourenniñ a-enep ma vamm memes tra o c'houzout eo da memes koulz eo ma vamm met ma enebourez eo ivez neuze 'm eus ket c'hoant koll a-enep-ti zoken ma'z eo ma vamm. Ha pa gollan 'vel un tamm enervet memes tra. Alies 'vez ted un tamm an darempredoù war-lerc'h. Abaoe pian tout mont 'barzh ar familh stourmerien. Abaoe bihan tout ez an da vanifestiñ, 'vez kaozeet deus politikerezh ivez 'bar gêr. Bremañ da skouer hon eus ba degemeret ur repuad 'bar gêr abaoe tri bloaz neuze. Ma gerent o doa kaozeet deus e deomp hag n'en em santemp ket prest gant va c'hoar ha ma vreur. Hag war-lerc'h er skolaj 'm eus gwelet ur film Open the Border hag en deus touchet ac'hanon kalz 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 ha neuze on distroet 'bar gêr la neus tadig mammig ret eo deomp digemer ur repuad hag ba deuet eo da vezañ vreur quoi. Merci Brest, trugarez. D'am soñj eo stourmerezon evit ar brezhoneg da skouer, evit gwirioù ar merc'hed, evit ar repuidi. Evidon-me e ret chom a-sav an diforc'hioù 'vefe paotred-merc'hed, diforc'hioù liv, diforc'hioù lies. Forzh petra ret eo chom a-sav gant tout se, gant an diforc'hioù hag e vefe kevatal an holl ne vern piv omp quoi.